Amen. Jeesus on hea. Amen. Jeesus tervendab. Jeesus vabastab. Jeesus annab andeks. Jeesus annab lootust. Jeesus on hea. Ta on meie karjane. Sul on hea meel, et sa tunned Jeesust. Amen. Tänu Jumalale. All right, kogudus, istume. Lähme Jumala sõna juurde. Amen. Ma tahaks lugeda Jumala sõna algusest Johannese evangeeliumi esimesest peatükist. Oled sa valmis? Oled sa värske? Võib-olla natuke pikalt sai täna seista, aga tänu Jumalale inimesed said terveks. Vägev. Me alustame uue seeriaga Jumala sõna ja ma tahaks rääkida selle aluseks kirjakohast Johannese esimesest peatükist. Alguses oli sõna ja sõna oli Jumala juures ja sõna oli Jumal. See sama oli alguses Jumala juures. Kõik on tekkinud tema läbi ja ilma temata ei ole tekkinud midagi. Mis on tekkinud tema kaudu, oli elu ja oli inimeste valgus. Ja elu oli inimeste valgus ja valgus paistab pimeduses ja pimedus ei ole seda omaks võtnud. Amen. Jumal oli alguses sõna kujul. Ja see ütleb, et sõna oli Jumal. Kvantfüüsika on tänaseks tõestanud, et inimese sõnal on ka vägi luua. Erinevad testi on tehtud ja nähtud, kuidas sõnal on vägi. Samamoodi on Jumala sõnal vägi. Ja ma tahame sellest seerest rääkida, sest ma usun, et kui me Jumala sõna loeme, siis see ei ole lihtsalt kirjatäht, mis on üks tore julgustav tekst, vaid see selles on vägi muuta. Selles on elu. Ja ma tahan täna julgustada siin selle sõnaga. Ja piibel, kui me käsitle räägime Jumala sõnast, siis me räägime piiblist esialgu. Ma võtan siit omal piibli, siis ma saan näidata. Me räägime sellest raamatust. Ma lasin küll omal nahkkaaned siia panna. Need vanad kaaned läksid katki. Ja selle piibli ma ossin 2001 aastal. Päris hästi kaua vastu pidanud. Aga selle Jumala sõna ja selle piibli tõestuseks, et see on Jumala sõna, et sellel on selline vägi, et sellel on selline mõju, mida ta kõike on teinud üle maailma, on tõestuseks statistika. See kirjutati erinevate autorite poolt, kes olid inspireeritud pühast vaimust. Ja nüüd pange tähele, see on maailma kõige parema läbimüügiga raamat. Me räägime bestselleritest, New York Times bestsellerid, miski ei võida seda, amen. Piibel on kõikide aegade, kõiki ajaloost, kuni tänasine välja kõikide aegade bestseller. Statistika näitab seda. Seda on trükitud rohkematesse keeltesse kui ühtegi teist raamatut. Maailmas on 6600 keelt kuskil ja piiblit on üle 2500 see keelde tõlgitud. Nii et jällegi, bestseller, mis on läinud erinevatesse keeltesse, see on maailma vanim raamat kuni 4000 aastat. Samal ajal kõige modernsem raamat, mis vastab elu suurimatele küsimustele, kust ma tulin, miks ma siin olen ja kuhu ma lähen. Põhimõtteliselt samad küsimused, mis Alfaski. Need, kui sa tahad teada, siis tule Alfasse. Aga kui sa ei saa, siis loe piibit. Ameerika president 26. Theodore Roosevelt on öelnud, põhjalik piibli tundmine on rohkem väärt kui kolledži haridus. Ma ei ütle midagi kolledži hariduse vastu, aga sellest on üks jõgu rohkem väärt. George Washington, ka üks presidentidest Ühendriikides on öelnud, on võimatu õigesti valitseda maailma ilma Jumala ja piiblite. Abraham Lincoln on nõnda öelnud, piibel on parim kink, mida Jumal on inimesele annud. Kõik hea, mida päästi andis maailmale, on näha selles raamatus. Ilma selle raamatuta ei eristaks me õiget valest. Kõik kõige ihaldatumad asjad inimese heaoluks praegu ja teistpool surma leiduvad ja on kirjeldatud piiblis. Vägev.
Nii siis Jumala ütleb ise ka midagi üht-teist piibli kohta. Ta ütleb, et maa ja taevas hävivad, aga minu sõnad ei hävi. Minu sõna ei hävi. Ta räägib, et need sõnad, mis siin kirja pandud, on igavesed. Sa mõtle selle, et kui sa ehitad oma elu nende tõdede peale, siis su elu vundament on igavene. Miks me peaksime ehitama mõne teise inimese arvamuse peale või tunde peale või mingisuguste muude tarkuste peale, mis hävivad, maa ja taevas hävivad ja kõik, mis selle sees. Aga Jumala sõna püsib igavesti, Jumala sõna hävi. Ta on siin julgustada täna hommikul ehitama oma elu Jumala sõna peale. Sinu põhimõtted, tõeks pidamised. See viis, kuidas sa oma harjumusi kujundad. See viis, kuidas sa suhtud inimestesse, kuidas sa elad iga päev. See ehitama Jumala sõna peale, sest see püsib igavesti. Sa lähed igaviku ja see ei kulu ära. See ei hävi ära. Seda ei põleta tuli ära, seda ei võta miski ära, sest see on igavene. Ja selle Jumala sõna seeri eesmärk ongi julgustada meid ehitama igavasele vundamendile. Ma tahaks rääkida viiest asjast, mida Jumala sõna teeb. Ma jagan isiklikust kogemusest, teil endal on kindlasti oma poolseid kogemusi, mida Jumala sõna teeb. Esiteks, Jumala sõna ilmutab ja ehitab. Sõna ilmutab tõde, kuidas elada. Ja ma ütleksin pigem niimoodi, et ta ilmutab taevaisa läbi poja elu. Ehk siis tõde on isik ja sõna ilmutab teda ja tema elustiili. Kui me vaatame Jumala sõna, siis me näeme, milline on taevane isa. Ja see, milline on taevane isa, peegeldub selles, milline oli poeg, ehk Jeesus Kristus. Me vaatame poja elu ja me näeme, milline on isa. Ja see ongi tõde. Tõde on isik ja selle Jumala sõna taga on tegelikult isik ja tema elustiil ja tema olemus. Ja põhimõtteliselt, kui me loeme Jumala sõna, siis me tegelikult õpime selle inimese kohta, kes oli Jeesus. Ja see Jeesus, tema peegeldab meile, kes oli taeva isa. Kes on, vahandust. Ta on igavene. Ta ei olnud, ta on igavene. Et me õpime, milline on taevane isa läbi selle, kui me vaatame ja vaatame piiblisse. On selge praegu, kas jõuab kohale? Thumbs up. Ja. Nii. Olin üks hetk mõtiskelmas ja otsisin nagu seesmiselt selgust, milline võiks näha välja optimaalne palvelu. On ka aus küsimus. Jumal, milline võiks olla palvelu? Üks normaalse kristlase palvelu. Vabandust, normaalne kristlane, see peaks olema sõnavarast väljas. Aga milline võiks olla üks palvelu? Kas paljudel on selline küsimus olnud? Okei, kuidas ma võiksin oma elus selliselt elada, et see palve oleks optimaalne? Ja see vastus šokeeris mind, ma arvan, üks päev hiljem või mingil hetkel juhtusin järgmise kirjakoha peale. Ma loen Heebrea kirja ja 5. peatükist 7. salmist ma loen niimoodi. Oma maise elupäevil ohverdas Jeesus palumisi ja anumisi suure hüüdmise ja pisaratega selle poole, kes teda võis päästa surmast ja teda võeti kuulda tema allaheitlikkuse tõttu. Vau! Wow. Siin on sul retsept optimaalse palveelu jaoks. Ja mind sokeeris see, sest see nägi välja kõike muud kui normaalne. See nägi välja radikaalne palveelu. Vaata selle peale. Oma maiselu päevil ohverdas. Ehk siis ta räägib palvest kui ohvrist. Et see ei ole niimoodi, et ma poetan natukene paar mõtet Jumala suunas, aga see läks tal midagi maksma. Jeesus ohverdas. Siis ohverdas Jeesus palumisi ja anumisi. Ma peaks natukene mõtlisklema, mida see anumine tegelikult tähendas. Ma olen päris kindel, et see ei tähenda, et Jumal, ma soovin, et täna läheks kõik hästi. See anumine on midagi rohkemat. See ei ole selline pelgalt soovi edasi esitamine. Siis ta räägib suure hüüdmise ja pisaratega. Ma mõtlesin enda peale, kui ma lugesin seda kohta, millal ma viimati palvetasin pisaratega. Mitte, et ma ei ole väga emotsionaalne, ma tean, osad inimesed on emotsionaalsemad, iga palva ajal nutavad. Ma olen üsna kaine selles mõttes, et
tuim. aga millal ma viimati pisaratega palvetsin? Millal ma tõesti nagu olin kogu oma hinge ja ihuga selles asjas kaasas? Hakkasin mõtlema selle peale. Või suure hüüdmisega. Et ma üritan hüüda nagu vaikselt, sest ma ei taha, et mu naine laps üles järkab. Aga on kohti, kus saab ka kõvasti hüüda. Aga millal ma viimati tegin seda? Panin oma elu ja energia sinna sisse. Ma ei mäletan seda. Ma ei mäletan seda hetke, millal ma viimati nuttes palvetasin. Nuttes hüüdsin, et inimesed saaksid muudetud, et Eestimaa saaks päästetud, et Tallinna linn saaks vabaks erinevatest sidumistest. Millal ma viimati nuttes palvetasin? See šokeeris mind. See šokeeris mind, mida see nii-öelda optimaalse palveelu standard mulle ilmutas Jumala sõnast tol hommikul. Vaatame edasi. Ta siis pidas anumisi suure hüüdmise ja pisaratega selle poole, kes teda võis päästa surmast. Päästa surmast. Jälle olin šokeeritud. Mida see päästa surmast tähendab? Kas me palvetame Jumala poole? Kuidas me palvetame, eks ole Jumala poole? Kas selliselt, et oh Jumal, aita mul õigeks ajaks bussi peale jõuda? Mis on nagu täiesti legit, nagu õige palve. Et noh, ma pidevalt palvet, Jumala aitab ma bussi peale jõuda, see on okei. Aga Jumal on palju suuremaks võimeline. Amen. Jumal võib päästa surmast. Kas meie palved võiks olla optimaalne kristlase palvelu? Võiks olla midagi sellist, midagi rohkemat kui see, et Jumal aita ma bussi peale jõuda. Jumal aita, et ma saaksin projekti tähtajaks valmis. Jumal aita seda on teist kolmandat. Või meie palved võiks olla vanaeman suuremas. Jeesus nimel, las ta saada päästetud enne, kui ta läheb. Või midagi sellist. Või midagi muud, eks ole. Et kasutame palves ära seda, milleks Jumal tegelikult võimeline on. Ta on võimeline päästma surmast. Ta on võimeline äratama üles surmast. Siis ma vaatasin jälle, oh Jumal, on andeks, et minu palvelu on olnud selline tagasihoidlik. Ja vaatame edasi, teda võeti kuulda tema allaheitlikkuse tõttu. Allaheitlikkus. Milline oli Jeesuse isetus palves. Ta ei palunud enda jaoks. Palus teiste jaoks ja tal oli sõna kuulelikus palves. Ta ütles, et ometigi sündigu sinu tahtmine. Sel hetkel, kui ta oli ketseme naias ja ta tundis seda raskustuma õlul, et kui see ristile mineku karikas, millest ta pidi jooma, ta pidi minema surma, aga ütles, et ometigi sündigu minu tahtmine. Jah, ma hea meelega ei läheks ristile, aga kui see on sinu tahtmine, siis ma lähen. Jeesusel oli tohutu allaheitlikus, alandlikus, sõna kuulelikus, kui ta palvetas. Kuidas meie palvelu välja näeb, kui midagi tuleb meie südamesse, kas me teeme seda ära või jätame seda selle kuidagi külje või kõrvale. Milline on alandlikus meil palves? Ma julgustan loe ise seda psalmi, mind igatahes lammutas see küll, see psalm lahti, see psalm, Heebrea 5:7. Nõnda ilmutas see psalm mulle, milline oli optimaalne kristlase palvelu. See oli kõike muud kui optimaalne, see oli radikaalne. Ja mul on nii hea meel, et seda teeb Jumala sõna. Ta ilmutab ja ehitab ja ehitas mind ülesse. Ta ilmutab ja ehitab. Ja nagu ma enne ütlesin, ta peegeldab Jeesust. Ta lihtsalt ei ütle, et siin on tõde. Ta näitab, tema on tõde. Jeesus on tõde. Ja ta peegeldab Jeesust ja Jeesus peegeldab taeva isa. Amen. Kas sul tekib juba nälg lugeda rohkem tema sõna? Et näha, milline on Jeesus, kui ilus ta on, kui armastav ta on. Teine punkt. Jumala sõna on elav. Ma usun, et sõna on elav ja see kõnetab meid õigel ajal, õiges kohas, ega jää kunagi hiljaks. Kui paljud teavad, et Jumal ei jää kunagi hiljaks. Ma olen palju mõelnud, et Jumal jääb hiljaks. Aga Jumalal ei ole kiire. Miks? Sellepärast, et tema elab eile täna igavesti, ehk siis ta teab tuleviku. Ja kui keegi teab tuleviku, siis ta ei pabista, eks ole, siis ta nagu on rahulik. Ja siis laseb asjadel täpselt nii minna, kui peavad ja siis kui vaja ilmutada midagi, siis ilmutab. Ja ma olen mõelnud, Jumal, sa oleks pidanud juba aastada poolteist tagasi mulle neid asju ilmutama, aga miks sa nüüd? Ju siis ta ei jää hiljaks. Heebrea 4:12 kõnetas mind.
Sest Jumala sõna on elav ja tõhus ja vahedam kui ükski kahetärane mõõk ning tungil läbi, kui ta eraldab hinge ja vaimu, liigesed ja üdi ning on südamed meelsuse ja kaalutluste hindaja. Amen. Jumala sõna on elav. Elav tähendab midagi sellist, et ta on nagu aktiivne, ta on nagu paneb tähele, mis toimub. Ta ei ole jällegi surnud kirjatäht, mida sa loed ja siis sa mõtled appikene, see ei ole mingit elu, aga ta on elav. See oli eelmise aasta oktoobris. Ma lugesin Jumala sõna hommikul ja ma Jumal pani mu südamesse, et ma õnnistaksin kedagi ühes teatud kohas, ühes teatud rahvarohkes kohas. Et lihtsalt võtsin sula raha kaasa ja et Jumal pani südamesse, et õnnista kedagi rahaga. Ja siis ma mõtlesin, ei tead Jumal, tead, kuidas ma niimoodi seal just, noh, et miks sa niimoodi teed, Jumal, ei. Ma ei saanud aru, ma hakkasin nagu põiklema. Ja siis ma hakkasin Jumala sõna lugema, mul oli, lugesin just Efesuse kirja samal ajal niimoodi järjest. Ja loen seda Efesuse kirja ja Efesuse 4.1 heidab mulle sülle ühe pommi. Ja ma kutsun teid elama selle kutsumise vääriselt, millega te olete kutsutud. Oh, Jumal, tõesti ma ei saa põigelda, sest ma olen kutsutud elama selle kutsumise vääriselt, ma olen kutsutud tegema selliseid asju. Ja siis mõtlesin, okei, ma ei saa nagu elada teissuguse vääriliselt lihtsamalt või turvalisemalt. Ma olen kutsutud just sellele väärilisele, sellele levelile kutsutud elama, mis ta just mulle südamesse pani. Nii siis mõtlesin, okei, Jumal, hea küll, aga ikka põiklesin natuke. Aga lugesin Jumala sõna edasi. Aga Jumala sõna elav, eks ole. Ta vaatab, ta tunneb ära, mis su sees on ja siis heidab sulle järgmise salmi ette. Efesuse 4.16 loen. Nii nagu on iga üksiklikme ülesanne. Jälle see kõnetas mind. Oh, see on ju minu ülesanne. Kus ma saan mõelda, et niimoodi, ah, las keegi teine teha. Ei, see oli minu ülesanne. Jälle see kõnetas mind. Ja ikka natukene põiklesin. Aga siis loen edasi Efesuse 4.30. Lõpuks paneb Jumal nagu punkti peale. Ivo aitab. Ja ütleb, et Efesuse 4.30. Järge kurvastage Jumala püha vaimu. Siis ma olin küll, okei, Jumala anna andeks. Ma ei kurvasta sind. Ma teen ära selle, mis sa palub mul teha. Aga paned sa tähele, Jumala sõna on elav. Amen. Kas sinuga on midagi taalist johtunud? Püüad põgeneda, siis Jumala sõna saab sind kätte. Kaks salmi edasi on järgmine sõna, ütleb sama asja. Ja siis jälle sama asja. Ja siis ütleb, et lõpuks, et ärge kurvastage püha vaimu. Okei, Jumal, ma ei kurvasta sinu püha vaimu. See on nii äge, kuidas Jumala sõna on elav. Ma julgustan sind lugema igal hommikul. Lugema igal hommikul. Jumal, mis sina täna teha? Vahet ei ole, kas sa loed ajaraamatud, kuningate raamatud või Efesuse kirja. Ma pärast näitan, kuidas ajaraamatust Jumal elavalt kõnetas mind. Ta tahab sind kõnetada ja tal on igatsus sinuga rääkida ja sinu ellu kõneleda. Ta tahab suhet. Jumala sõna ei ole üks lihtne, tavaline lugemisharjumus. See on taevaisa, kuningate kuningas, loojate looja tahab sinuga hommikul suhelda. Vabandust, kui sa palvetad õhtuti ja loed, siis see on õhtulti. Aga kui sa oled hommikuti Jumala ees, siis Jumal tahab sinuga hommikuti suhelda. See ei ole lihtsalt sõna, see on Jumal ise tahab sinuga suhelda. Ja see on nii ilus ja see on nii eriline. Amen. Oled sa juba valmis võtma Jumala sõna kätte ja lugema rohkem? Natukene, mõned pead nogutavad. Okei, vaatame järgmist. Jumala sõna juhib meid. Kolmandaks. Salmide raamatu 119.05. Klassikaline kirjakoht, millest on tehtud palju laule, aga see kõlab nõndani. Sinu sõna on mu jalale lambiks ja valguseks mu teerajal. Amen. Jumala sõna on meie jalgale lambiks ja valguseks meie teerajal. Me teame, kuhu minna. Sa otsid suunda elus ja püüad leida mingit väljapääsu, püüad leida mingit täpsemat juhist. Aga sõber, ma ütlen sulle, Jumala sõna on selleks suunaks. Sest tema juhib meid. 2007. aasta veebruaris mul oli südames tuli mõte, et ma peaks üks teema, millest oli vaja nagu lahendus saada ja mul tuli südames, et ma pean paastuma selle eest. Paastume on siis selline vaimulik üks palve viis, kus me loobume toidust, et otsida Jumala tahet ja sellel on vägi suuremateks läbimurreteks. Nii et siis ma otsustasin, et ma paastun ühe teatud olukorra pärast suurem mammut, või ma ei tea, kuidas sa võid öelda, karu, koljat.
Taavetil oli enne karu ja siis oli koljat. Võibolla minu jaoks oli see karu siis. Anyways, mul oli siis südames ühe teema pärast paastuda ja südames oli see number ka mitu päeva ma peaks paastuma, et kui suur koljat see on või kui suur karu see on, et see päevade arv oli siis nagu näitas seda. Aga siis ometi nagu tahtsin Jumala käest kinnitust küsida ja küsisin Jumal, et mitu päeva ma peaksin paastuma, kui suur koljat see on. Ja siis ma lähen esimese ajaraamatu, mul oli piib lugesin, ma lugesin, piib lugenem ju pole, ma lugesin ajaraamatust, lugesin nagu, reaalselt lugesin ajaraamatust. Siis ma mõtlen, et ma lähen piiblisse ja loen piiblit ja ma väga ei oodanud sealt vastust, sest noh, see on ikka nagu täielik nagu nõela otsimine heinakuhjast, et mitu päeva ma peaksin vastuma Jumal selle olukorra pärast. Aga kes teab, et Jumal sõna on elav? Amen. Ta saab meid iga olukorra kätte. Et need, mõtlen neid mõtteid ja mõtiskel, et mitu päeva võiks paastuda järgmisel päeval, võtan oma piibli lugemise lahti, loen esimese ajaraamatu 10 ja sealt 11 salmist. Ja see on siis mingid olukorrad siis Sauliga. Kui kogu Kiiladi Jaabes kuulis kõike seda, mida vilistid tegid Sauliga, siis nad tõusid. Kõik vahvad mehed võtsid Sauli laiba, Saul oli surma saanud, ja tema poegade laibad ning tõid need Jaabesisse ja nad matsid need luud tammälla üsna masendav lugu, eks ole. Jumal, kus on mu vastus? Ja siis ma loen edasi. Matsid need luud tammälla Jaabesis ja nad paastusid 7 päeva. Mul ei nagu, mida? 7 vä? Sa tull vä, Jumal? 7. Aga ma võtsin selle vastu, sest ma kogesin, et see umbes nii suur koljat oligi. Ja ma paastusin 7 päeva ja see olukord lahenes, see oli võimas. Ma julgustan sind, kui sinu elus on mõni olukord ja sa oled palvetanud selle pärast, see ei ole läbimure tulnud, võta aega, et paastuda. Palveta, küsi Jumala käest. Ta juhib sind selles olukorrast. Ta tõesti tahab sind juhtida läbi sellest olukorras. Jumalal on tööriistad ja vahendid selleks, et sind läbi juhtida erinevatest olukordadest. Amen. Neljandaks, Jumala sõna muudab meid. Jumala sõna muudab meid. 2. Korintlaste 3:18. Aga meid kõiki, kes me katmata palgega vaatleme, Issanda kirkust peegeldumas muudetakse samasuguseks kujuks kirkusest kirkusesse. Seda teeb Issand, kes on vaim. Usun, kui me Jumala sõna vaatame, siis me ei vaata lihtsalt kirjasõna, vaid me vaatame Issanda kirkust läbi peegli. Ja meid muudetakse samasuguseks kujuks kirkusest kirkusesse. Meid muudetakse. Kui me vaatame Jumala sõna, loeme seda, mõtiskleme ja vaatame seal, näeme seal Kristust, siis me muutume. Me lihtsalt muutume. Ma lugesin, eelmise aasta maikuus lugesin Johannese evangeeliumist, vabandust, Luuke evangeeliumist Risti Johannese lugu. See muutis mind igaveseks. Ma lihtsalt toon selle näidat, kui võimas on Jumala sõna. Ma lugesin seda Risti Johannese lugu ja kui sa paned tähele, mida Risti Johannes seal juutidele ütleb. Ta konfronteerib juute. Ja ta ütleb, läheb isegi nii kaugele, ütleb, et te rästikute sugu. Luuka 3:7 ütleb niimoodi. Te rästikute sugu. Arto, kuidas sulle meeldiks, kui ma ütleks sulle, sa igavene rästik selline. siis ma ei olnud piisavalt Risti Johannes. Aga sa ei ole rästik, ma tean, sa oled Jumal mees, nii et see oli näide. Aga see oli jõhker minu arust, kuidas ta konfronteeris neid. Ja siis, mis mind hämmastas, oli see, et Risti Johannes noomis nelivürst Heroodest. Nagu mis vend on see läheb ja noovib nelivürst Heroodest, nagu minust, nagu vägev, kas pole mitte nii. Heroodes, mis tegi, Heroodes pani Risti Johannese vangi selle peale. Kas sa oled valmis noomima kedagi, kes tõenäoliselt paneb sind vangi?
ja saad aru, Jumala sõna hakkas mulle ilmutama ja näitama, mis reaalsus sellel ajastul, millega nagu tegeleti, milline mantel või võidmine või julgus või kutsumine asus Risti Johannese õlgadel. Ja selle peale kirjad ütlevad, et Risti Johannes oli üldsegi eelkäija Jeesusele. Ta valmistas teed, ta puhastas teed, ta tegi künkad tasaseks ja orud täitis ära, et kuningate kuningas Jeesus saaks tulla. Ja ma loen seda ja ma olen täiesti šokis. Ja tead, mis ma siis palusin vä? Jumal, ma täidan mind samasuguse vaimuga kui Risti Johannes. Päris õudne. Aga äge, selles mõttes. Mus on Jumal pani selle mu südamesse selle palve. Palu samasugust vaimu. Ja ma palusin samasugust vaimu ja siis ma hakkasin enda sees otsima, mis on need asjad, mis on minu nii-öelda heroodesed, keda ma pean konfronteerima. Ja palusin, mis on minu nii-öelda rästikute suugu, keda ma pean konfronteerima. Sest reaalselt ma ei hakka otsima sellist heroodest. Ma pean leidma selle, mis on minu jaoks praegalt need koljatid, mida ma pean maha murdma. Ja minu jaoks oligi see, et kui ma näen inimesi, kes on vajaduses, kes on minu ümber, kes vajavad jumalat tunda või kuidagi armastust või tervenemist, siis ma lähen nende juurde ja astun nende ligi ja pakun palvet. Tol päeval ma lugesin selle ära, selle salmi läksin õue ja hakkasin kohe minema inimeste juurde ja palvetama. Ma teadsin, et see on see, mida ma pean konfronteerima oma sees, seda julgust või seda argust konfronteerima ja julguses välja astuma, sest kui ma palun vaimu, mis on valmis konfronteerima heroodest ja ei ole valmis inimesest palvetama, kes tänaval lonkab, siis on küll kevasti. Ja ma kogesin, ma pean neid samme tegema. Samal päeval ma läksin välja, üritsin kahele inimesele palvet pakkuda. Ühel oli põlv, teisel oli midagi muud, midagi juhtunud, aga sisemiselt ma olin rahutu. Ja siis ma ütlesin endale, päeva jooksul täna peab küll keegi terveks saama, enne ma koju lähe. Sest ma täna, nagu täna hommikupoole me rääkisime, et Jeesus on üles tõusnud ja tervenemine on tema nimes. Ja kas ma tõesti usun seda ja kas ma tõesti olen valmis Johannese kombel ületama neid heroodeseid. Ja ma liikusin edasi, olin tööl sai läbi, läksin oma rulasporti tegema. Olin vahepeal juba unustanud selle, et ma olin endale öelnud, täna peab keegi terveks saama. Naudin seal rula ja sõidan ja siis üks naisterahvas kõnnib. Küürus seljaga. Ja läheb prügikasti juurde ja ma mõtlen, et ma tahaks tal midagi anda raha. Mul ei ole raha, mul ei ole sulla raha. Häiris mind see mõte, et mul ei ole sulla raha. Ja siis tuli mõte, mida ütlesid Peetrus Johannes. Kulde hõbedalt mul ei ole, aga Jeesus nimel tõuseb püsti ja kõnni. Ma mõtlesin, et kuidas ma saan nii väikselt mõelda. Mul ei ole talle midagi anda, aga mul on talle midagi anda, sest tal on küürus selge, ma saan tema eest palvetada. Ja ma läksin juurde ja hakkasime rääkima. Ma palvetasin tema eest, unustasin ära juba, et ma palvetasin tema eest jutu ajal. Tema hakkab selge liigutama. Oh, kuule, mul läks paremaks. Nagu mul olid, yes! Tänu Jumalale, naine sai terveks. Aga saad mõista seda, see muutis mind alatiseks. See muutis mind alatiseks, see Jumala sõna, mida ta ilmutas mulle. Nüüd ma teen, kui ma kellegiga vestlen Jumala teemadel, siis ma nii palju kui võimalik alati pakun palvet. Alati pakun palvet, sest ma tean, et see kirjakoht muutis mu südant ja ma ei taha kunagi jätta seda Herodest konfronteerimata. Sest see Herodes võib mind vangi panna. Ma olen valmis sellega arvestama. Ma tean, et tõenäoliselt palju raskem on Herodest konfronteerida, kui inimestest palvetada ja kuulda, et nad ei taha palvet või saadavad mind pikalt. Kas see pole mitte nii? Palju raskem on Herodest konfronteerida. Meil ei ole küll Herodesid, võib-olla on meil siin teissugused nimed. Aga Jumala sõna muudab ja ma usun, et ta muudab sindki. Amen. Loe seda sõna näljasena, loe igatsusega ja ta avab sulle mingid asju ja siis sa vaatad, oh kui vägev see on ja siis sa palvetad seda oma ellu. Jumal, anna mulle osa sellest vaimust ja siis sa kõnnid ühes uues reaalsuses igapäevaselt. Amen.
kõnnid ühes uues reaalsuses igapäevaselt. See on Jumala sõna mõte, et ta muudaks meid seesmiselt nii palju, et me oleksime täis tema sõna ja me elaksime seda igapäevaselt välja. Lihtsalt mitte loeksime lugemise pärast, vaid et see elu, mis sealt projekteeritakse läbi sõna, see hakkaks võimsalt elama. See on minu igatsus sinu jaoks täna. Amen. Amen. Viies, Jumala sõna on relv. Õpetussõna 18.21. Suurmi elu on keele võimuses ja kes seda armastab, saab süüa selle vilja. Suurmi elu on keele võimuses ja kes seda armastab, saab süüa selle vilja. Julgustan sind deklareerima Jumala sõna oma elu erinevate olukordade üle. Jumala sõna on antud meile relvana. Me võime kasutada seda, et sellega purustada valesid ja purustada süüdistusi ja võidelda välja see, mis sulle kuulub. Võidelda välja see, mis sulle kuulub. Ma jagan kolm sellist deklaratsiooni, mida ma oma elus olen kasutanud, mis on minu jaoks isiklikud on. Saada mu ajaks enda deklaratsioonid välja mõelda. Aga üks deklaratsioon, mis ma olen kasutanud, see tuleb piiblist. Ma olen vaba mineviku süüdistusest ja sellest, et ma ei ole piisav. Ma ütlen oma hommikul, Jumal, ma täna, et ma olen vaba mineviku süüdistustest ja sellest, et ma ei ole piisav. Rooma 8.1 ütleb seda. Nii ei ole enam mingit hukkamõistu neile, kes on Kristuses Jeesuses. Kõik süüdistused minu minevikust, kõik süüdistused, et ma ei ole piisav. Ma ütlen Jeesus nime, ma olen vaba neist. Ma deklareerin seda. Sest Jumala sõna on antud mulle selleks, et ma selle peal elaksin, sellega võitleksin. See on mind aidanud. Teine, mis ma olen teinud, on ma sobin täiuslikult sinna, kus Jumal tahab mind kasutada. Ma sobin täiuslikult sinna, kus Jumal tahab mind kasutada. Ma ei pea võrdlema, ma ei pea võistlema enam. Ma sobin täpselt sinna. Galaatia 2.20 kinnitub seda. Nüüd ei ela enam mina, vaid Kristus elab minus ja nüüd, mida ma elan ihus, seda ma elan usus Jumala pojasse. Kristus elab minus ja nüüd, mida ja mul on tema on mulle annud oma rea, oma selle raja, kus käia ja põllu, mida harida. Ma sobin täiuslikult sinna, kus Jumal tahab mind kasutada. Ja sina samuti, sa sobid täiuslikult sinna, kus Jumal tahab sind kasutada. Kui sa deklareerid seda ja hoiad kinni sellest, siis sa tõrjud valenooled enda elust minema. Nooled, mis ütlevad, et ma peaksin olema nagu tema või ma peaksin olema nagu see kolmas või kuidagi võrdlemine. Need nooled, sa tõrjud need ära ja sa oled turvaline seespidiselt. Kolmandaks. Ma üsna tihti olen deklareerinud seda. Ma tänan, et täna tuleb mu elu parim päev vaimulikult, emotsionaalselt, suhtealaselt ja finantsiliselt Jeesuse nimel. Ma tänan, et täna tuleb mu elu parim päev vaimulikult, emotsionaalselt, suhtealaselt, finantsiliselt Jeesuse nimel. Mina ei usu sellises asja nagu raisatud päev. Ma ei usu sellises asja nagu mõtetu päev. Jeesus suri minu eest, et kõik minu päevad, ma ei tea palju mul need päevi on, aga 365 päeva aastas vähemalt ja üks mõningend aastat võiks ikka olla, eks ole, Jumala armu annab. Aga ma usun seda, et Jumal on annud selle päeva ja ma ei usu, et see päev on raisatud või mõtetu. Ja see tõttu ma iga hommiku deklareerin, Jeesus nimel täna tuleb mul elu parim päev. Jah, võibolla see päev ei ole see päev, mil ma mind laulatati mu kalli abikaasaga või see päev ei ole see, mil ma sain päästetud. Aga need on need kaks erilist päeva. See ei tähenda, et järgmised päevad on mõtetud või kuidagi vähem tähtsamad. Ei, ma usun, et järgmised päevad tulevad mu elu parimad. Parim päev, mis täna olla saab, on täna. Ja ma kuulutan seda Jeesus nimel, sest ma sean oma ennast emotsionaalselt valmis võiduks. Võitlema kätte selle päeva koljatid, sest iga päev on karu ja iga päev on lõvi, mida võita. Nagu Taavet oli võitnud ära karu ja lõvi ja siis ta oli valmis, et võita koljatid. Ja kui sa kohtled oma päevasid niimoodi, et täna tuleb parim päev igas nendes valdkondades, siis sa kohtled oma päeva selliselt, et sa oled valmis iga päev karu maha võtma ja lõvi maha võtma. Ja ühel päeval sa oled valmis koljati maha võtma ja sa sinna pärjatakse kuningaks. Jumal tahab, et sa liiguksid oma unistustesse. Ja see tuleb läbi iga päeva kohtlemise sellised, mida Jumal on selle kohta öelnud. Amen.
Jumala sõna on relv ja sa saad kasutada seda relva iga päev deklareerides, et täna sinu kõrval on Jeesus ja sul tuleb parim päev. Parim päev. Õnnestumum päev. Võibolla see päev on täis läbikukkumisi, võibolla see päev on täis solvamisi, võibolla see päev on täis sadu nooli, mis sinu vastu tuleb ja see ei defineeri, kas su päev on hea. See, kuidas sa need nooled vastu võtad, tõrjud ära ja see kuidas sa nendest läbi lähed, nendest läbikukkumitest, kas tõused pärast ülesse ja võitled edasi, võtad neid kui õppetunde, mitte süüdistusi, mis võiksid su ellu mingi haava teha. See, kuidas sa neid kohtled, see deklareerib ära, milline see päev on. Amen. Kas see täna on julgustanud sind, see Jumala sõna mõtlemine? Amen. Amen. Lähme ülistusse ja tõuseme.